Pemirsa komunitas ojek online nojol mangdene sida dados polisi majeng angganipun. Indiki ucap patut kemargian ring sejeroning keraksa kehanan kamtibas ring kenah soang-soang. Kapolres Tabanan AKBP Leo Dedi De Fretes Mausang komunitas ojol mangdani sarang mau payung raksa keamanan miwah pemeliharaan keamanan dan ketertiban masyarakat harkam tibmas mawinan ngemit baga keamanan wantah pindah keamongan samian angke. Kapolres Tabanan ngodarang mesadu artos nyane nerima samian pakang raris aum madue artos aman unggul miwah madani sane dados program pemerintah Kabupaten Tabanan. Indika punika karipte saking Polres Tabanan sane mata tujon ngwangun komunikasi ring sajoning ngewetuang kahanan Tabanan sane aman unggul madani. Pai ketandane taler nyiagayang nomor telepon Kapolres Tabanan sane preside kaubungin Pet Prade wenten pikobet sane mempaiketan sarang harkam tibmas. Lianan punika paiketan dani ngaptiang mangde komunitas ojol tata tertib berlalu lintas ring margi agung nih. Anutin samian ugar-ugar berlalu lintas turmaning rambu-rambu antuk ngardi kamsel tibcar lantas. Bisnis Bali nguningayang.